Tuni kah i thupi diu ahile, thenna hinkho part 2 hung hi kit ding ahin. First Peter bung 1 chang 16 chun, keima kathen jeh hin nangho jong theng un, tin akisun e, eitiuvin ahi. Hiche thenna hinkho kiti hi apoimo mama jengin, Hosea bung 4 chang 6 chun, kamite hi hetna alhahsam jeh uvin, suhmangin aumdoh uvin, atin ahi. Mihem kiti mong mong hi hetna alhahsam teng tahle, suhmanga kium jia, kimathah ji ahi ti hi akichen in ahi. Chuti ahi jeh in tu jingkah hin, thenna hinkho ati jing kei hi ipi ham ti Bible study chomcha ina neikhom kit diuvin kahin lhengdoh kit in ahi. Hichun Peter in akisun e ti hi hoiya kisun ham iti ahile, Leviticus bung 11 chang 44, 45 a ahin lahdoh ahi. Leviticus bung 11 chang 44, 45 a chun ipi kisei em iti hi ahile, keima hi Pakai Pathen nangho suthengpa kahin, keima kathen jeh a nangho jong nathen diu ahi. Hiche a-op a kithol ganhing ho a chu nakisuhboh lou diu ahi, ahin ti ahi. Laiya Peter in thenna hinkho ati hi, Raja Khaini Kuwa Talab Shikhar Kani number 4 seina ahipon, sa seina ahi nalai je ti hi amasatah in iseidoh nom uvin ahi. Pakai Jesu Christa in Johan bung 5 chang 46, 47 a chun, nanghon Mose sut chu natahsan louva ahile, iti keima neitahsan diu ham? Mose chun keima thu asut ahi, atin ahi. Chutobanga chu Mose lekhasut hi ipi ham iti ahile, Genesis, Exodus, Leviticus, Number, Deuteronomy kiti, tulai Judaism ten Torah ati pau hi ahi. Chuteng tahle Luke bung 24 chang 44 a chun Pakai Jesu in, keima nangho toh i umkhom lai uva, nakom uva kasei ho jouse guilhung ding ahi. Mose danthu a, labu a, themgao ho lekhabu a, keima thudol kisun jouse hi guilhung soh kei ding ahi, atin ahi. Mose danthu a ati chu Torah kiti ho ahin, Genesis, Exodus, Leviticus, Number, chuteng tahle labu a ati khu Sam labu khu aseina ahin, themgao ho lekhabu a ati le, Isaiah themgao, Zechariah themgao, Jeremiah themgao, ti themgao ho jouse khu Pakai Jesun keima thu kisutna ahi, ana ti ahi. Chuti ahi jeh chun Pakai Jesu Christa nungjui seijui 12 ho jong chun Mose thusei chu atahsan uvin ahi. Chuti ahi jeh chun, Solchahte bung 15, chang 19, 20 a chun, ijeh, amaho hi milim houna, thilboh nehna, lol kimeh a kithatsa, thisan neh hichanga kon chun kikangse leu aphai. Thisan neh dau hen, ahin ti tauvin ahi. Ipi jeh a neh lou diu ham, ati ahin seikhom tauvin ahile, anoi chu isim a ahile, ijeh inem itile gollui laipeh in Mose in jong akikhopnau in tin changa ana sei in, cholngah niseh in ana simdoh nauve, atiuvin ahi. Seijui 12 Christian original ho chun, Pakai Jesu Christa thusei bangin Mose thusei chu ana tahsan uvin ahi. Chuti chun Mose in thisan neh lou ding ati le, neh lou ding ahi e, ana tiuvin, ana kisei in ahi. Hijeh chun tilai a seijuite hon Pathen thu, Pathen Bible atiuva ahile, Old Testament hi ahi jing kei e ti hi, tu jingkah in chi igel diuvin kadei jin ahi. Ole chulai hin, Pathen eiho Christian te in ihet diu khat a kadei chu, hiche Holy Bible kiti hi Judaism te lekhabu ahipon, Muslim te Bible ahipon, Hindu ho Bible ahipon, eiho Christian te Bible ahi. Hiche Bible sunga kisun ho chu Pathen mite, Pathen chate, Christa huhhing chang kahi ti ho jouse a dinga ikihilna dingu, ikiphon dingu, ikipuijangna dingu, chonphat kisinsah dinga phatah chu ahi ti hi igel diu ahi. Ipi jeh a hiche isei u ham iti ahile, Bible a satheng saboh akisei tengle Judaism te, Israel te ahi ti jong isei jiuvin ahi. Chuti chu ahi jeh a chu, adihpoi ti hi tu jingkah in kaga seidoh nom in ahi. Isaiah bung 66, chang 15, 16, 17 chu isim a ahile, ijeh inem itile Pakai chu meikong a hung tengle, Pakai in meikong a thu atan tengle, vohsa neh a chu chasa neh ho chu hung mathah khom cheh ding ahiuve tin Pakai in asei, ati ahi. Hiche Israel te a ding ahibouve tin iseidoh ji tauvin ahi. Ahinla Pakai meikong a hung tengle ti ahijeh in Pakai chu tuni chan geiyin meikong in ahung naipon. Eiho a, a validity jong akichai naipon ahi. Chuteng tahle Isaiah bung 66, chang 22 jong khu isim a ahile, Pathen in van thah le lei thah kasemdoh ding chu ka angsunga um den jing jeng ding ahi. Hiche van thah le lei thah a chu kamite chu cholngah ni sim cholngah ni seh le keima angsunga, keima houva hung bohkhup dingu ahi, atin ahi. Hia chu van thah le lei thah kasemdoh ding ahi ti hi Isaiah bung 66 a ana seiyin, tuni chan geiyin van thah le lei thah asemdoh naipon. Isaiah bung 66 chang 15 apat 17 a chun, vohsa neh le ju chasa neh ho chu hung mathah khom ding ahiuve tin Pakai in asei e ti jong hi, Pakai ahung naipon, amathah naipon ahi. Itile mathah ding ham, Pakai in meikong a thu atan tengle bou, vohsa neh ho, ju chasa neh ho, sa thenglou neh ho hi thi ding tina ahi. Chutobanga chu Pakai Jesu Christa in van thah le lei thah asemdoh nailou jeh chun, Peter thot nina bung 3 chang 13 a chun, eihon vang Pakai a thutep banga van thah ho le lei thah chu kinem a ingau ahi, hichea chu chonphat chenga ahi, ati nalai jin ahi. Isaiah bung 66 chungchang thu hi future tense ti ahi, tulai lekha them ho seidan in. Chuti ahi chun hiche future tense ahung lhung nailou ahijeh in alui naipon ahi. Hiche hi Israel te a ding ahi. Eiho Christian te a ding ahipoi, iti jiuvin ahi. Tunin Abraham Pathen, Isaac Pathen, Jacob Pathen, tahsan chate chu, lhagao lama Israel ihitauvin, tua Judaism, Israel gamlanga um ho khu, Pathen thu a sei dingin, chidang namdang, Gentile, Pathen helou ahitauvin ahi. Ajeh chu amahon Jesu Christa ahet lou u ahi. Jesu Christa amahon kipom talou jeh uva chu Gentile, mi pengthah lou, chidang namdang asohdoh tauvin, eiho Christian te hi nidang laiyin Pathen mi hilou, chidang namdang, Pathen helou ana hi jongleu hen, tua hi Christa ikipom uva, ama nung ijui niuva pat a hi lhagao lam Israel ihitauve ti hi isei nom u chu ahi. Hiche lhagao lama Israel te chun Pathen, Abraham Pathen, Isaac Pathen, Jacob Pathen thusei ho athengpoi ati ho chu eiho dinga athenglou ahi nalai jin ahi ti hi ikilah them diu kanom in ahi. Pathen hin neh ding chungchang thu hi semtil chun ni gup sungin na atongin ni sagi nin akichol tan. Tichun Pathen hin neh ding chungchang ahin, amasapen tah in theiga neh dingin eipeuvin ahi. Hiche theiga jong chu neh thei neh mo asemin ahi. Neh thei ho chu, thei dangdang ho chu ahin, neh mo ding chu hon lailunga um se le pha hetna theiga chu neh theilou ding atin ahi. Hichu first step, akhatna a Pathen in neh ding eipeh dan u chu ahi. Tichun Adam le Eve chu ahung chonset kit lhon tah jeh in second step in Pathen in neh ding achom deu khat ahin peh be kit tauvin, hichu ipi ham iti ahile, Genesis bung 3 chang 18 a, anche louhing, tua hi tol natuh ding, ulsa lunga neh nakihol ding, anche louhing ho hi naneh ding ahitai ati ahi. Amasapen tah in anche louhing eipe pouvin, theiga eipeuvin, chonsetna lhah lhon tah jeh chun anche louhing hi neh dingin ahin pe kit tauvin ahi. Hiche anche louhing jong chu neh thei ding aumin, neh mo ding aumin ahi. Tichun phat ahung chal jingin, vannoi leiset mihemte chonsetna ahung lhah tah jeh u chun, Pathen in mihemte suhmang ding ahin ngaito tan, Noah twisang let ahung lhung tan. Tichun Noah twisang ahung let a, anche louhing ho aban suhset gam a, chuteng le theiga ho jouse asuhset gam phat in, Pathen in sa neh ding ahin sei panin, ahin vang athisan neh theilou ding ati kit nalai jin ahi. Neh chungchang thu a hin, Pathen in amasapen in theiga eipeuvin, chonsetna eilhah nung uvin, anche louhing neh ding eipeuvin, abanin sa eipeuvin ahi. Hitobang group thum in akihom in, hiche jouse chu ase le apha ana sem cheh in ahi. Theiga jong neh thei neh mo aumin, anche louhing jong neh thei neh mo aumin, sa jong neh thei neh mo aumin ahi ti hi ihetsoh kei diuvin kadei in ahi. Ole, sa thenglou ho hi Israel te a ding ahi tin isei tauvin, hiti ho jouse hi mong hinam ti hi chomcha ga study khom leu hen. Adam hi Israel ahipon, Enoch jong Israel ahipon, Noah jong Israel ahipon, Ham, Shem, Japheth achate thum jong Israel ahipon, Shem a kona hung lhaidoh Terah kiti jong Israel ahipon, Abraham jong Israel ahipon, Isaac jong Israel ahipon ahi. Isaac chapa Jacob, aneopa chu Israel hung kisah pen ahin, Israel kiti chu ipi seina ham iti ahile, Pathen bon, Pathen cha tina himai ding ahi. Hia chu Noah hi Israel ahipon hijongle Pathen in Genesis bung 7 chang 1 chang 2 a chun ivet ahile, Noah, twisang len ding ahitan, sa ho lah a chun atheng ho chu anu khat le achal khat, ajat namkim in kop sagi jen lalut in. Sa theng ho chu kop sagi gi lalut in lang, sabuh ho chu kop khat khat hoilut in kong sunga chun, atin ahi. Noah khanglai a pat in Pathen in sa theng sabuh hi ana lheh khan tan. Tichun sa nehna ding ana peh jong chun sabuh ana ne pon, ajeh chu kop khat seh seh ahi. Hiche kop khat seh seh chu aneh doh ahile achilah ding umlou ding ahitan, neh theilou ding ahi jeh chun kop khat ana bol in. Sa theng ho chu kop khat nechai jongle kop gup um nalai jin, kop ni nechai jongle kop nga um nalai jin ahi. Hiti chun sa nehna nei in, chua jong chun athisan neh lou ding ahin ti nalai jin ahi. Hia chu hiche Holy Bible hi eiho Christian te a ding ahin, ideimo lai u Juda te ipeh doh uva, ideina lai lai u ikilah thei u ahipon ahi. Hiche Bible a hi Judaism te akikumna diu jong umlou ahi ti hi isei nom u ahi. Ajeh chu hiche Christian te lekhabu ahin, Christian te lekhabu a chun vohsa neh lou ding thu kiseina ahi. Ajeh chu Pathen in Israel namte hi adalhah ahitan, thusei ngailouva, Christa kipom talou jeh uva chu dalhah a, tua hi nam theng thempu chia eilhen u ahitan jeh in, hiche Pathen, lei le van sempa Pathen atheng lou ati ho chu tunia eiho dinga hi theng lou ahi nalai je ti hi iseidoh nom u chu ahi. Tobacco product, Bible a min chunga kisun lou ho bon, thenna hinkho iman diu ahi tia, hiche thenna hinkho tailou chu Pathen in angaidam lou ding ahi iti uva ahile, Bible a min chung vohsa neh ho chu thi teitei ding ahi khat te ho. Hijeh chun athina ding jong Pakai hung nile ati pan ahi jeh in, hiche hi ihetthem lou diu, deilouna jal a chu hung kisei ahi. Chuti ahi jeh chun hiche sa theng sabuh kiti jong Christian te a dingin aum nalai jin, chuteng tahle anche jong neh theng neh theng lou aum nalai jin ahi. Chuteng tahle theiga jong neh theng neh mo aum nalai jin ahi. Hiche hi tun jingkah iseidoh nom u chu ahin, hiche sa theng lou a sem hi Pakai Jesu Christa ahin. Hia chu Pathen in ichung uva dinga phalou, neh ding theng lou ho hi phatecha a eihilchen u ahi jeh in, hiche ho jouse hi gamsung mite ho, nam mipite hon, Christian te Bible a kisun hi Christian te ihiuve ti hi ihet diuvin kahin seinom in, Pakai Jesu Christa huhhingpu lengpa kipom ho, mi pengthah jouse in, aboh e kiti hi aboh jing nalai in Hebrai bung 4 chang 12 a chun, Pakai thu hing jingin natong hat ahi kiti banga chu, chu hi um jing nalai ahi. Iti hama sa ho chu athen tah a, Calvary Cross a chu akhat beh a asuhtheng ahi tahle, kani kanja ho jong chu theng ding hitan ahi. Ajeh chu semtil a kisem khom ahiuvin ahi. Ni gup sunga kisem chai soh kei hitauvin, sa theng sabuh ho hi ilhekhen uva, ibol diu ahi ti hi kahin tep nom nahiuvin. Vohsa atheng tai iti diu ahile kani number 4 jong atheng tai iti diu joh ahitan ahi. Amavang hiche abona atheng lou chu theng lou pehpeh ahi ti hi kahin lhangsam ahin, Christa ngailutna jal a kasei ho hi, Koi tabang khol nom le adong nom um kit na le comment section langa jong kihou kit u hite tia chomcha kahin sei ahin, thusei nau Pathen in boncha diuvin Pathen in bohpi tauhen. Amen.